me do my two-step. Selamat pagi semedan, kembali lagi dengan saya Dedi Kolam. Nah, liburan hari ini kami akan melakukan perjalanan ke objek wisata, yaitu Air Terjun Jembong. Oke guys, sekarang kita sudah sampai di Jembong Waterfall. Karena sesuai protokol kesehatan, jadi sebelum memasuki kita harus cuci tangan terlebih dahulu. Sekarang kita akan menuju air terjun Jembong. Oke, dan di sini juga disediakan langsung kolam renang. Kalian bisa lihat air terjun ini begitu menarik dengan keindahan alamnya yang begitu, dan dengan air yang begitu jernih. Kalian bisa langsung mandi di bawah di kolam yang sudah disediakan. Nah, air terjun Jembong ini berlokasi di desa Ambengan, Sukasada Buleleng. Kalian bisa menikmati suasana liburan yang sangat indah dengan datang ke sini hanya menggunakan budget Rp10.000 per orang. Kalian bisa langsung berkunjung ke sini. Oke, sekarang saya akan
tempat yang lebih dekat dengan air terjunnya. Yuk ikuti. Untuk perjalanan hari ini dan liburan hari ini begitu menarik karena saya tidak sendiri. Ada beberapa teman saya yang ikut menuju air terjun untuk menyaksikan keindahan air terjun yang ada di Bali. Dan salah satu teman saya yang ganteng itu ini adalah Variamo. Oh, yang gantengnya luar biasa. Dan yang si ganteng ini adalah Murah Rizky. Dan yang satunya lagi yang gak kalah ganteng ini adalah Juga. Dan yang terakhir si macho dan si keren. Inilah dia tengah hari. Oh, bisa lihat. Dan komen di sini dan saksikan terus